Salve, facciamo vedere l'uva, guardate la sono scopanata tutta Le pecorelle smarrite Calentare la costruzione La costruzione La costruzione La costruzione La costruzione guardiamo come un esemplare di mafia è molto delicato E' tu! C'è tutto per una ragione E' la ragione, magari sei tu Non ho niente da nascondere E' tu, come fosse l'ultimo respiro Per rimanere vivo e se sarà Questa cosa è tutta programmata C'è una spiegazione a tutto E' così dentro vai E' la ragione Io posso andare in casa E' tu, non ho niente da nascondere E' tu Ma per una ragione E' la ragione, magari sei tu Non ho niente da nascondere E' tu Guardate, ricordo che sotto C'è, con il suo culo Stai sparecchia il tavolo E' il tuo cuore, ragazzi, per favore Andiamo, non c'è domenica Vuoi E' la ragione Buongiorno a tutti. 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 Buongiorno a tutti.